للشيخ محمد صديق البرنو وصورته صاحب الكتاب المقرر في هذه المادة. ولد في غزة، هو ولد في مدينة غزة في Palestina. Dia lahir di Gaza, sama seperti tempat lahirnya Imam Syafi'i rahimahullah taala. Tahun 1931 lil milad. Wa darasa al-ibtidaiyah fi baldatihi wa atammaha 'am 1945. Ini bertepatan dengan kemerdekaan Indonesia, ya. Wa amila fil a'malil hurrah muddatan yasiratan hatta qamat harbut thamin wal arba'in fashtaraka fiha fi jayshil inqadh wa usiba fi ma'rakati az-zarra'ah, ya. Jadi beliau ini pernah mengikuti jihad ya di Palestina, tapi beliau kemudian tertangkap walaupun saat itu bukan berstatus sebagai pasukan. Jayshul Inqadh itu apa namanya, bertugas untuk penyelamatan ya, penyelamatan apa namanya, prajurit yang mungkin prajurit yang perlu diselamatkan lah. Wa waqa'a fil asri wa sujina 'indal jayshil inglizi hinaha fi sijni mustashfa al-aman fi Haifa. Haifa juga salah satu wilayah di Palestina ya. Jadi beliau tertangkap oleh pasukan Inggris dan kemudian dipenjara. Tsumma ukhrija ila mustashfal Ittihad an-Nisa'i fi Nablus. Kemudian dipindahkan ke rumah sakit Nablus, an-Nisa'i fi Nablus, ya, juga wilayah di Palestina. Tsumma intaqala ila Ramlah. Ramlah juga salah satu wilayah di Palestina. Nah, ini masa-masa kecil beliau dalam masalah jihad ya. Kemudian zahaba ila al-Qahirah liyutimma ta'limahu wa kana umruhu 22 am. Beliau kemudian melanjutkan belajarnya di umur 22 tahun menuju Qahirah. Ya, Qahirah ini asimatu Misr, kota Mesir ya. Wa bada'a fid dirasah fil qismil 'am lil Azhar Syarif fa atamma at-ta'lim al-ibtida'i wa tsanawi fihi. Nah, beliau belajar di Mesir ini di Al-Azhar Asy-Syarif, ya, di lembaga pendidikan yang dikelola oleh Al-Azhar, dan menyelesaikan marhala ibtida'i wa tsanawi wa takharraja bi taqdirin mumtaz wa fil martabatil ula. Termasuk seorang murid teladan tingkat mendapatkan predikat tertinggi ya. Walamma hasalat al-wahdah baina Suriah wa Misr. Nah, pada tahun 1958 ini ada suatu kejadian politik cukup penting ya. Terjadinya penggabungan antara Mesir dan Suriah. Ini kalau tidak salah di zaman Jamal Abdel Nasser. Di zaman Jamal Abdel Nasser, Suriah atau Syria dan Mesir itu menjadi satu negara. Ya, ada penggabungan dua negara. Nah, beliau iltahaqa bi kulliyatil lugha al-arabiyyah fi Jami'atil Azhar Asy-Syarif wa bi kulliyatis syariah bi Jami'ati Dimashq. Nah, saat itu beliau mengambil dua kampus untuk program perkuliahannya, yaitu Kulliyatul Lughah di Jamiatul Azhar dan Kulliyatul Syariah di Jamiah Dimashq, Damaskus, Syria dan Azhar di Mesir. Yatafarraja fi kilal kullataini atau kulliyataini bi ijazatin fil lughati wa ijazatin fi syariah islamiyah, dan beliau lulus tahun 1962. Pada tahun yang sama langsung mendapatkan ijazah fil lughah dan ijazah fi syariah al-islamiyah. Wa fi dzatil 'am ghadara ila al-Maghrib. Nah, setelah itu pada tahun yang sama setelah beliau selesai kuliah, ghadara ila al-Maghrib. Nah, beliau hijrah ke Maghrib, ke wilayah Maroko. Ya, wilayah Maroko di ujung Afrika Utara. Liyu'allima mudarrisan fi madarisiha. Untuk menjadi guru di sana, di salah satu sekolah di sana. 1968. ثم تعاقد مع الكليات والمعاهد العلمية في المملكة العربية السعودية ليعمل مدرسا في معاهدها بجيزان وزلفة وبيشة. يعني أسماء مناطق في المملكة العربية السعودية. Nah, setelah itu beliau melanjutkan aktivitas mengajarnya di Al-Mamlakah Al-Arabiyah Saudiyah. Jadi perjalanan beliau pertama dari Palestina, lalu kemudian ke Mesir, lalu kemudian ke Maghrib, Mesir dan Suriah bersamaan, lalu kemudian ke Maghrib atau Maroko,
kemudian ke Al-Mamlakah Al-Arabiyah As-Saudiyah. Nah, setelah itu tumantaqala lil amal fi Libya. Nah, setelah beliau bekerja di Saudi, kemudian pindah bekerja di Libya. Salah satu wilayah di Afrika juga, limuddati arba'ati a'wam. Selama 4 tahun beliau mengajar di Ma'had lil Muallimin fi Madinatil Khoms, ya. Di situ beliau mengajar di Libya, di satu kota di Ma'had untuk persiapan pendidik. Waqad hasala fi tilkal fatrah ala syahadatil magister min kulliyati syariati fi Jami'atil Azhar Syarif. Sambil beliau mengajar, beliau juga kuliah, ya, mengambil program S2 magister di program syariah Jami'atul Azhar Syarif Mesir. Tarakal amal fi Libya liyastaqirra yasiran fi Mesir. Lalu setelah 4 tahun di Libya, beliau kemudian hijrah lagi ke Mesir, ya, dan di sana beliau melanjutkan perkuliahannya haitsu hasala ala syahadati doktorah, mengambil program doktor S3 juga dalam bidang fi syariatil islamiyah min kulliyati syariah wal qanun, di program Asy-Syariah wal Qanun di Jami'atil Azhar tahun 1978. Jadi 1978 beliau menyelesaikan S3-nya doktoral, ya. Ada yang sudah lahir tahun 1978 di sini? Saya udah, Ustaz. Oh, udah. Beliau ngambil S3 itu, ya. Kalau saya lahir kebalikannya. Ya. Saya lahir tahun 1987. Nah, beliau mengambil fit takhasus ad-daqiq as-siyasah asy-syar'iyyah. Mengambil program secara khusus S3-nya dalam masalah as-siyasah asy-syar'iyyah, ya, politik Islam, ya. Nah, setelah beliau menyelesaikan programnya, ba'daha amila ustadzan limuddati 19 aman, ya. Beliau kemudian menjadi seorang ustadz. Ustadz di sini maksudnya seorang dosen, ya. Dosen selama 19 tahun litadris madatai usul fiqh wal qawaid al-fiqhiyah bi Jami'atil Imam Muhammad ibn Saud al-Islamiyah. Nah, beliau mengempu mata kuliah usul fikih dan kaidah fikih di Universitas Al-Imam Muhammad ibn Saud. Ini di Riyadh, ya. Kalau di Indonesia cabangnya namanya LIPIA, Lembaga Ilmu Pengetahuan Islam dan Arab. Ada kurang lebih sekitar 5 cabang resmi di negara-negara Islam. Nah, pusatnya ada di Riyadh. Namanya Jami'atul Imam Muhammad ibn Saud al-Islamiyah. Rata-rata dosen Al-Hikmah alumni ini, ya, Jami'atul Imam di Jakarta. Nah, itu antara tahun 1389 sampai 1418, ya, Hijriah. Wa tarakal amal biha wa huwa ya'mal tahta rutbati ustadzin musyarikin fil fiqh wa usulih. Jadi beliau menjadi ustadz musyarik. Ustadz musyarik ini semacam tingkatan profesor lah, ya, tingkatan dalam perkuliahan. Dan sampai intinya beliau aktivitasnya adalah sebagai dosen di Jami'atul Imam Muhammad ibn Saud al-Islamiyah. Nah, ini singkatnya perjalanan hidup Syekh Al-Burnu, ya, dari Palestina, kemudian hijrah ke Mesir, lalu saat di zaman Abdel Nasser, Mesir dan Syria bergabung menjadi satu, beliau mengambil kuliah di 2 kampus, ya, satu di Syria di Jami'atul Damaskus dan kemudian di Mesir Jami'atul Azhar, lalu kemudian mengajar di Maghrib, di Maroko. Nah, setelah mengajar di Maroko, hijrah ke Saudi, mengajar di Saudi. Nah, setelah itu dari Saudi beliau berangkat ke Libya, 4 tahun mengajar di Libya sekaligus mengambil program magister di Azhar. Nah, setelah itu pulang lagi ke Mesir dan mengambil program doktoral hingga kemudian karir akademiknya berakhir di Jami'atul Imam Muhammad ibn Saud al-Islamiyah, ya, sebagai salah seorang guru besar di sana. Nah, ini singkatnya perjalanan karir akademik Syekh Muhammad Siddiqi Al-Burnu, ya. Nah, ini beberapa karya tulis beliau, ya, beberapa intaj ilmi atau buku-buku yang beliau tulis sekaligus tahqiq yang beliau lakukan atas beberapa kitab. Ada sekitar 11 buku yang masyhur beliau tulis. Qudwatul Hukam wal Muslihin, ya. Umar ibn Abdul Aziz, risalah doktorahnya, ya, S3 beliau, risalahnya, disertasinya adalah Qudwatul Hukam wal Muslihin, tentang biografi Umar ibn
Abdul Aziz. Ini kan tadi beliau mengambil program doktoral apa namanya eh, apa namanya program doktoral dengan konsentrasi tentang Asia Asyariyah ya, dan mengangkat tema Khalifah Umar bin Abdul Aziz. Ya. Lalu kemudian, nah buku yang beliau tulis juga dan akan kita pelajari Al-Wajiz fi Idahil Qawaid Al-Fiqhiyah Al-Kulliyah. Ya, satu jilid yang tadi sudah saya jelaskan isinya ada dua, ada maqasid dan ada muqaddimat, 9 muqaddimat dan 2 maqasid ya. Jadi ada 2 bab, 9 muqaddimah dan 2 maqasid. Maqasid pertama adalah Qaidah Kulliyah Kubra dan maqasid kedua Qaidah Kulliyah Ghairu Al-Kubra ya. Beliau juga menulis Al-Ghunyah fi Ushul Fiqh. Ini kitab tahqiq ya, tahqiq dari kitab Imam As-Sijistani. Nah, beliau mentahqiq kitab As-Sijistani namanya Al-Ghunyah fi Ushul Fiqh. Kemudian beliau juga mentahqiq kitab Al-Jami' li Sirati Umar bin Abdul Aziz, karya Syekh Al-Imam Abi Hafiz Umar ibn Muhammad Al-Mullah ya. Nah, ini beliau tahqiq. Kemudian bukunya yang beliau tulis lainnya adalah Az-Zikru wa Atharuhu fi Dunyal Muslim wa Akhiratih. Nah, ini buku yang beliau tulis, dicetak di Jamiatul Imam, dan buku yang cukup tebal. Nah, ini beliau tulis, beliau menyusun kitab Mausu'atul Qawaid Al-Fiqhiyah. Ya, Mausu'ah ensiklopedia fikih, ensiklopedia kaidah fikih, jumlahnya sekitar 13 jilid. Nah, ini dicetak di Beirut ya. Kemudian, nah ini buku yang juga diajarkan di kampus Libya, tempat saya dulu kuliah. Kasbus Syatir an Ghawamid Raudhatin Nazir. Nah, di Libya kita belajar usul fikih namanya Raudhatun Nazir, tapi mahasiswa dibagi juga kitab Kasbus Syatir an Ghawamid Raudhatin Nazir, kitab yang menjelaskan tentang atau syarah terkait dengan Raudhatun Nazir atau usul fikihnya Imam Ibnu Qudamah. Lalu Ar-Raddul Mufhim ala man ajaza imamatul mar'ah bi rajulil muslim. Nah, ini buku beliau dalam masalah fikih. Kemudian Al-Ahadisul Ghaziyah fil Jihadi wal Istishhadi wal Niyat. Nah, ini buku tentang masalah jihad. Lalu Qabasul Bayan, Mukhtasar Tafsir Imam Ibnu Tabari fi Jami'ul Bayan. Nah, beliau juga meringkas ya kitab Tafsir Jami'ul Bayan karya Imam Ibnu Jarir At-Tabari. Lalu yang terakhir adalah, ini belum dicetak, mungkin masih proses penulisan, kitab Al-Imad fil Jihad ya. Nah, ini sekitar 11 karya tulis dari Syekh Muhammad Siddiqi Al-Burnuh. Nah, dari keseluruhannya memang sebagian atau sebagian besar adalah dalam wilayah masalah siasah syariah ya, dalam berjihad, dalam wilayah dustur dan seterusnya, karena memang itu program S3 yang beliau ambil ya. Tapi ada buku Qawaid Fiqhiyah yang cukup cukup penting untuk kita ketahui. Yang pertama adalah kitab Al-Wajiz ya, yang menjadi muqarrar kita, dan yang kedua ini Mausu'atul Qawaid Al-Fiqhiyah. Nah, ini kalau ada yang mendapatkan PDF-nya bagus nih ya. 13 jilid tentang ensiklopedia Qawaid Fiqhiyah. Nah, inilah beberapa atau 10 menit ya terkait dengan biografi dari Syekh Muhammad Siddiqi Al-Burnuh dan beberapa referensi atau buku yang beliau tulis. Mudah-mudahan menambahkan kepada kita semangat juga untuk mengkaji ilmu beliau, dan tentunya dengan mengetahuinya mudah-mudahan bisa bertabaruk ya. Mudah-mudahan ilmu yang beliau tulis dalam bukunya itu Allah Subhanahu wa taala permudah untuk kita menerimanya dan membukakan hati kita untuk bisa mempelajari kitab dan ilmu qawaid fiqhiyah.